Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen. I ja kita ngerenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Jesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia. Seh maka encakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka tambah me ateta mesui, dikune kalak si kelengi kita lawes nadingken kita. Pengertinna enda me si ipelimbarui arah kita mperingeti kematen Jesus Kristus wari enda. Jesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Kematen Kristus e me maba keselamaten dingen keterkelinen man banta, bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta, ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Sidahi dage Tuhan, ras kita tedis dingen ras kita ngendeken, "Tuhan, demi aku salu kataNdu." Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sibenaken dage kebaktin enda. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen, i bas gelar Jesus Kristus si naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mbereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kam enggo mate ras Kristus, janah enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 454. Dosaku mbue la terkira, si erbendau ras Kam, Tuhan. Kinata kerna kebiaren manusia nandangi kematen. Yesus bengket ku doni kematen. I je pe Ia nuduhken maka kematen la ngasup naluken kuasaNa. Kematen Yesus nuduhken maka kematen la ngasup nirangken manusia ras Dibata. La kel ate Dibata kita bene i bas dosa. Seh maka ku doni kematen pe Ia erdahin guna anak-anakNa si kelengiNa. Kenari ndia kebiarenta kerna kematen. I bas paksa teneng enda mari situriken kebiarenta man Dibatanta, paksa teneng si benaken. Terem kal kita manusia eraru ate. Tupung kalak si kelengi kita idilo Dibata. Lit pengakapta maka kalak si enggo mate nggeluh i bas ate mesui dingen kelinon. Lupa kita maka Dibata nemani ia i bas kematenna. Seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken Dibata ras anak-anakNa. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari siampeken kebiarenta nandangi kematen man Dibata, dingen siendesken karun ateta kerna kekelengenta si enggo leben nadingken kita, paksa teneng si benaken. Adi nulih kita ku bas isi pusuhta, situhuna banci jadi kita pe mbiar ngalaken kematen. Erkiteken lit pengakapta maka kematen e me kebenen, dingen kesirangen si rasa lalap ras anak jabunta. Lupa kita maka kematen e me dalan si enggo ibentasi Tuhan Yesus guna bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Dingen kematen e jadi dalanta jumpa pagin ras kerina si kelengi kita, i bas persadanta si rasa lalap i adep-adepen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari dage siendesken pusuh ras ukurta guna pelimbarui Dibata, gelah tangkas man banta kematen e lanai jadi kebiaren, paksa teneng si benaken. Mari dage sipetap ukurta, alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 33. Dibata nandangi si tek man. Kata Dibata si mpetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngaloken keleng ate Dibata arah kematen Yesus nina, "Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia. Janah sekali saja ngenca Ia mate, Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata." 1 Petrus 3 ayat 18a. Sipuji Dibata i bas kekelengen si cidahkenNa arah kematenNa. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 285 ayat 1. Rembak tetap min ras Kam. Rembakkendu aku, o Tuhan, ku kayu persilangNdu. Rembakkendu aku, rembakkendulah ku lebeNdu, o Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh paksana kita ku bas pengogen Kata Dibata, pengogen si pemena si buat i bas Berita Si Meriah si isuratken Markus, Markus bindu 15, benaken ayat 42 seh 43. Markus 15 ayat 42 seh 43, bagenda katana, kuogeken man banta kerina, Yesus ikuburken. Ope seh jam wari Sabat, reh me Jusup kalak Arimatea. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kerehen Kerajaan Dibata. Sendah enda wari pesikapen, e me wari ope wari Sabat, e maka alu la biar-biaren Jusup ngadap man Pilatus mindo mait Yesus. Terjeng i jenda pengogen enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas wari Sabtu, kenca Tuhan Yesus ikuburken, bagem kami pe lit i bas perenungen kerna pengorbanen Tuhan Yesus e, seh mate i kayu persilang dingen ikuburken. I bas wari Sabtu, jadi Sabtu pengarapen, bagem kebaktin wari sendah. Kerina kami anak-anakNdu, Tuhan, lit i tengah-tengah kebaktin Sabtu pengarapen enda. Lako ngernungken mulihi, uga kin keselamaten si enggo ilakokenNdu guna kami kerina, manusia perdosa. Gelah alu bage Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami, lanai kami mbiar alu ngandalken Kam i bas kerina dampar kegeluhen kami, termasuk pe i bas kami ngalaken kematen. Metedeh ate kami nandangi kataNdu, Tuhan. Ngerana dage Kam man kami kerina. Sehken sura-suraNdu, dingen pegegehi kami pe, guna nggeluhkenca i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Sabtu Pengarapen enda, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Matius, Matius bindu 12, benaken ayat 38 seh 42. Matius 12 ayat 38 seh 42. Bagenda katana kuogeken man banta kerina. Pemindon tanda sengget. Jenari ngerana piga-piga guru agama ras kalak Parisi man Yesus nina, "O Guru, merincuh kal kami ngidah tanda sengget i bas Kam nari." Ngaloi Yesus, "Andiko jahatna jelma si genduari enda. Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget? Labo Kubahan. La ibereken sada tanda sengget pe man bandu, seakatan tanda sengget Nabi Juna ngenca. Sabap bagi Nabi Juna 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek nurung galang, bage ka me pagi Anak Manusia si isuruh Dibata e 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek taneh enda. I bas wari pendungi pagi, i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis kalak Niniwe ngaduken kam. Sebab ia jera i bas dosana nari, kenca ibegina Nabi Juna ngajar. Janah si tuhuna i jenda lit beliden asa Nabi Juna. I bas wari pendungi pagi, i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis me kemberahen i selatan nari ngaduken kam. Sebab ia reh i bas ingan si ndauh nari, guna megiken pengajaren Salomo, janah si tuhuna i jenda lit beliden asa Salomo." Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras dingen tema perenungenta i bas Sabtu Pengarapen sekali enda, e me jera i bas dosa nari. Jera i bas dosa nari. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, arah alur liturginta, ibabai kita i bas Sabtu Pengarapen enda, kai kin si tuhuna kebiarenta si mekelekna kal? Kai kin nge ndia aru ateta si megati kal ngerimrim kita? Dingen enggo jadi belas-belasta pe i bas kerina dampar kegeluhenta enda, e me kematen. Alu ungkapen, mbiar kita mate la man. E maka erkiteken si e maka erbintuas kita. Si pekeri gegehta erkiteken mate la man. Saja deba, lanai ka terjeng mbiar mate la man. I bas peningkaten ekonomi si lit, enggo ka mbiar mate adi la lit stanna bage ka kerina. Jadi alu bage i bas meningkatkan harga diri, mon-mon bage kam ia mperjuangkensa kerina pekeri gegeh, sebab mbiar ka kal ia talu iban kalak. Mbiar ka mate, adi la kin tren ka i bas kegeluhen. Dingen melala denga kal bentuk-bentuk si jadi ungkapen i bas kita kerna kematen enda. Tapi i bas Sabtu Pengarapen sendah, mabi kita gelahna ula njulmit-njulmit ngenca. Terlebih-lebih i bas paksa enda, i bas kita ngalaken Virus corona enggo bagi tempa nonton sepak bola kita mbegi berita, piga nge enggo mate. Bage berita rusur si gargari arah laporen. Piga si enggo kena virus, piga positif, piga PDP, piga ODP, ras piga enggo mate. Enda ka jadi pergumulenta. Saja memang tuhu, i bas kebaktin Jumat si Mbelin, i bas perenungen kerna kematen Tuhan Yesus, i bas penaruh kuangkatken Viktor Frankl. Seh maka memang i bas kegeluhenta sesulit apapun yang kita alami, bahkan ketika kita mengalami kesulitan hidup atau mati, pilihan adalah tetap untuk hidup. Jadi memang, uga dage kita i bas ngalaken ancamen sebab ndeher kal ras kita kerna kematen e. Tentu wari enda, i bas Sabtu Pengarapen enda banci kita ngerenungken pendilo Tuhan Kata Dibata. Dingen kai si perlu sisikapken, seh maka alu bage kematen lanai jadi persoalen kal man banta. Erkiteken enggo lit persikapen si tuhu-tuhu si enggo persikapken i bas kegeluhenta enda. Enda kuakap si paling penting i bas Sabtu Pengarapen sendah. Sebab memang tangkas kal enggo sipelajari ku bas Pustaka Si Badia, dosa nge enda si ngirim-ngirim kita. Dingen dosa e nge si erbahanca maka mbelin kal aru ateta, sebab upah dosa e me kematen. Kematen si rasa lalap. Tapi i bas pengorbanen Tuhan Yesus banci sigejapken e. Maka kepeken kematen e labo erkuasa nandangi Tuhan Dibatanta. Labo erkuasa nandangi Tuhan Yesus, tapi arus ibentasina e guna naluken kuasa kematen e nandangi kita. Sebab erkiteken ndabuh ku bas dosa nge maka kita ndalani kematen. Tapi i je ipelimbarui kita i bas kematen Tuhan Yesus si genduari jadi perenungen man banta, sebab Ia labo tading i bas doni kematen. Ia naluken kematen e bagi enggo ipadankenNa i bas wari si peteluken Ia keke i bas si mate nari. Seh maka memang man banta wari Sabtu enda tuhu-tuhu jadi pengarapen si mbelin maka kita pe ngasup nge naluken kuasa dosa i bas persadanta ras Kristus. Amin. Kuakap enda si penting jadi perenungen maka i bas Yesus enggo naluken dosa e, kita pe ngasup nalukenca, seh maka je me kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata muat dalan, i bas Tuhan Yesus arus nggengken bengket ku bas kematen e, guna petetap kita kerna kuasaNa si mbelin i bas kekekenNa. Jadi, la terjeng perenungen wari enda kita, ersikap ka kita guna ngerayaken Paskah i bas wari si pagi, i bas kita mperingeti kerna kekeken Tuhan Yesus. Alu bage dage perpulungen kekelengen Tuhan, tuhu memang, kematen Tuhan Yesus gelap kal nandangi ajar-ajar kerina i bas paksa e. Enda pe penting jadi perenungen man banta. Gelap kal man kalak Jerusalem si enggo tek. Mungkin i bas si e tuhu-tuhu lanai pang idah pe erkiteken Tuhanku enggo mate. Banci sigejapken penggejapen ajar-ajar. I bas ia genduari lanai ergegeh. Tapi bagem kepeken. Dibata si erdaulat ninta ndai. E ka nge, i bas mbabai kita ku bas kedaulatenNa, kenca Ia naluken kematen. Dingen alu e sigejapken tuhu-tuhu, maka kedaulatenta nandangi kuasa dosa e tuhu-tuhu. Maka kita medaulat nge i lebe-lebe Dibata, bagi Tuhan Dibatanta e medaulat. Tentu bage me kari ajar-ajar pe i bas ngaloken kerna kekeken Tuhan Yesus. Seh maka ia i bas pilihen kegeluhenna enggo pang kari naksiken kerna kuasa Dibata si ngasup naluken dosa e. Bage pe kita i bas kegeluhenta. Seh maka meriah nari siakap i bas kegeluhenta enda. I bas kerembakenta ras Yesus. E maka i bas pengantar khotbah enda, ntah gia lit si idah senina ras turangta, i bas kegeluhenna i bas paksa enda, meriah kel akapna nggeluh i bas dosa. Ntah ersurak-surak ia nggeluh i bas dosa. Cidahkenna e kesenangen-kesenangen doni enda ngatakensa ia hebat. Tapi pengkebet lit i bas kejahaten. Erkiteken si ia landek-landek ngataken ia si beluhna, ia si hebatna, tapi ola morah ateta. Sebab tangkas kal e, upah dosa tetap me berlaku, e me kematen si rasa lalap. E maka enda me jadi perenungen pilihen man banta i bas kita mperingeti kerna Sabtu Pengarapen sendah. Dingen Kata Dibata pe si jadi renungen man banta. Bagi lumbaken Rasul Paulus i bas invokasionta ndai, "Kam enggo mate ras Kristus, janah enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari." Memang enda me kiniteken Rasul Paulus i bas persadanna ras Yesus. Dingen e me si lumbakenna man perpulungen Kolose, sebab i tengah-tengah perpulungen Kolose lit kegeluhen i bas praktek-praktek tek nandangi kuasa-kuasa si gelap. Praktek okultisme, roh-roh si la teridah. Dingen e me si erdalan i tengah-tengah kegeluhen e, dingen memang teridah tangkas labo lit si meriahna, labo lit si malemna. Sebab i tengah-tengah perpulungen e, situhuna lit i bas tekanen kebiaren erkiteken tek nandangi kuasa-kuasa kegelapen e. Lit harga si harus igalari. Lit konsekuensi. Bagi kita pe ndube kalak Karo, lit pajuh-pajuhenta. Labo kita bebas. Mbiar kal kita, e maka la banci lang sipajuh, maka gelarna pe pajuh-pajuhen. Harus sipajuh, adi lang kita cekakna. Dingen berekenna pe kuasa man banta, harus e kita metenget. Labo kepeken ia jadi alatta, kita banna jadi alatna. Seh maka kita lit i bas kebiaren, i bas tekanen, tuhu-tuhu mbiar tertaban kita. E maka tangkas kal ikataken Paulus man perpulungen Kolose, "Kam enggo mate ras Kristus," bage me ngerayaken kematen Tuhan Yesus wari sendah i bas Sabtu Pengarapen enda. Dingen i bas kematenNa e tangkas kal ikataken Paulus, maka kam ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari. Enda me kesangapen kalak si tek. Maka kita tek man Tuhan Yesus, persadanta ras Yesus, asum kita iperidiken, kita ipersada ras Yesus, mate i bas kematen Yesus, dingen keke i bas kegeluhen si mbaru ras Yesus. Lanai lit si naban kita. Lanai lit kebiarenta, lanai lit kuasa-kuasa kegelapen si neken kita, mengintervensi kita, mendikte kita i bas pusuh ras penggejapenta. Tapi genduari kita bebas i bas ndalanken sura-sura Dibata. Enda me kemalemen ate i bas pengorbanen Tuhan Yesus, i bas kematen Tuhan Yesus si ilumbaken Rasul Paulus man kalak Kolose. Dingen bas ogen pe tangkas kal nge luar biasa ndai i bas Yesus ikuburken. Jusup Arimatea. Enda tersinget i jenda ia sekalak anggota pengadilan agama si tuhu-tuhu ihamati. Dingen ikataken ndai maka ia pe tertima-tima kal kerna Kinirajan Dibata. Memang luar biasa. I bas proses pengadilen Tuhan Yesus la lit si begi gelar Jusup Arimatea. Banci jadi asum paksa e, ia pe ngejapken maka Tuhan Yesus tuhu-tuhu menghujat gelar Dibata, mungkin. Tapi kenca proses kai si jadi i bas kematen Tuhan Yesus e, genduari alu la erbuni-buni, alu la biar-biaren, mindo mait Tuhan Yesus gelah ikuburkenna. Alu bage penting jadi cataten man banta. Perubahan radikal seketika i bas Jusup Arimatea. La lit tertulis i je uga proses Jusup Arimatea enda, ope Tuhan Yesus ipakuken ku kayu persilang. Tapi lumbages kal banci sigejapken i jenda maka i bas proses ndai isadari Jusup Arimatea maka Yesus e tuhu nge Anak Dibata, la erdosa. Tapi ikataken ia erdosa, dingen ipakuken ku kayu persilang, kematen kalak jahat, tuhu-tuhu. Tapi genduari, erkiteken perubahan radikal enda me, ia mindo mait Yesus. Jadi memang Tuhan Yesus la irencanaken, tapi kalak si mehamat si ngkuburkensa. Jusup Arimatea. Bage pe tersena Nikodemus, adi sinini bas Johanes 19 ayat 39, si pernah reh ndahi Yesus berngi wari. Ia pe ikut, ia pemimpin agama Jahudi. Alu bage, orang-orang yang terhormat bagi dunia itu juga yang melakukan proses penguburan Tuhan Yesus. Alu bage dage perpulungen kekelengen Tuhan. Perubahan radikal enda me si paling penting jadi i bas kegeluhenta. Proses keselamaten si bahan Tuhan Yesus e ula min nari bera-bera ukurta, tapi teklah kita dingen nggeluh i bas kiniteken nandangi Ia. Dingen i bas bahan khotbahta enda jadi pertenget man banta. Matius nuriken kerna kemunafiken, kepura-puran kalak Farisi. Kalak si pekulah-kulah. Tempa-tempa tek man Yesus, ngikut-ngikut Yesus. Dingen memang iangkatken enda jadi perenungen i bas Sabtu Pengarapen enda, gelah kita pe i bas kegeluhenta totalitaslah i bas ngikutken Tuhan Yesus. Adi kalak Parisi ndai, guru-guru agama ndai, tempa sada nari kal ngenca si ipindona, maka ia enggo tuhu-tuhu tek man Tuhan Yesus. E me, merincuh kal kami ngidah tanda i bas Kam nari. Luar biasa tempa. Tapi man Tuhan Yesus tangkas kal nge. Bage me kalak enda keras kepalana, tegar tengkuk, bebal hati. Bagi nina Nabi Yeheskiel, Mekeng kuduk. Ras memang kalak enda mindo tanda alu bage, ia kap si terutama. Legalitas, percaya, jikalau yang dipercayai itu memang ada bukti, ada tanda. E maka e ka nge si pindona man Tuhan Yesus gelah ia tek. E maka nina Tuhan Yesus njabapsa, "Andiko jahatna manusia si genduari enda. Jahat kam erkiteken ipindondu tanda. Labo kubereken tanda si akatan tanda Nabi Juna." Kai ate Yesus ngatakenca i je jadi perungen ka pe man banta kerina, padahal Yesus enggo melala kal erbahan tanda-tanda sengget. Yesus enggo melala kal erbahan kuasa si la tertaktaki manusia. Jadi genduari kalak enda mindo tanda ka mulihi. Bahkan memang gendek kal kita rusur i bas ngantusi perbahanen Dibata. Bagi bas kitab Johanes pe kenca Yesus mbere man 5.000 kalak. E maka nterem kal si reh ndarami Yesus. Kenca jumpa ras Yesus, e maka nina, "Bere ka kami man." Nina Yesus ngaloi, i bas Johanes 6 ayat 26 banci si perdiateken i je. "Idaramindu Aku labo erkiteken iantusindu tanda-tanda sengget, tapi erkiteken enggo ipanndu roti e seh besur." Jadi terjeng pangan. Mungkin adina konsep berpikirta, adi la man mate, payo. Tapi Pustaka Si Badia labo arah roti saja manusia nggeluh, tapi arah megiken Kata Dibata. Jadi alu bage, i bas kalak enda mindo tanda, la kubereken tanda sengget man bandu, seakatan tanda Juna. Arah Yesus ngajarkenca maka tuhu Juna erkiteken ngelawan Tuhan, ibenterken ku lawit 3 wari i bas beltek nurung. Tapi kenca 3 wari iutahken nurung, e maka ia seh ku kuta Niniwe, la banci lang dahin Tuhan idahiken. Kenca ia ngerana, minter kal anak kuta Niniwe jera. E maka nina Yesus, "Asum i bas pengadilen Dibata pagi, kalak Niniwe ngaduken kam. Sebab ia tek nandangi pengajaren Juna." Bage pe Ratu Selatan, i bas lebe-lebe pengadilen Dibata, iadukenna me kam. Sebab ia reh ndauh-ndauh nari ku Jerusalem, megiken pengajaren Salomo. Tek ia. Saja i bas paksa enda, lit si lebihen asa Juna, lit si lebihen asa Salomo. Alu bage ate Yesus ngatakenca maka ia me dalan keselamaten, kepentaren, lebihen asa Salomo. Keselamaten nandangi kalak Niniwe. Tapi bage ka me ikataken Tuhan Yesus nandangi kalak enda si la tek nandangi Tuhan Yesus. Maka la banci lang ibaba ku bas pengadilen Dibata. Adi bage perpulungen kekelengen ni Tuhan, rikutken tema i bas Sabtu Pengarapen enda, jera i bas dosa nari. Mari dage, radu ras kita ngidah pengorbanen Tuhan Yesus si mbelin enda dingen uga kin sura-sura Dibata. Tentu, lit kebiaren-kebiaren si ibahan doni enda nandangi kita, tah kuasa-kuasa kegelapen si gegeh-gegeh ras si debanna kerina, maka penting kita kuasa-kuasa si la teridah. Tapi bas Yesus kita enggo imenangken. I bas Yesus kita enggo iselamatken, mari dage andalken Tuhan i bas kegeluhenta. Perubahan radikal Jusup Arimatea penting. Buat tindaken nyata i bas kegeluhenta. Kai si banci silakoken? Tentuna i bas paksa enda pe, i bas coronavirus si ialaken kita, labo situhuna man kebiarenken kal. Saja memang arah pemeteh si lit, uga memutus rante bage nge enda penyebarenna. E maka labo kita mbiar saja uga kita metenget. Dingen i bas kotanta enda, i bas negerinta enda, uga gelahna kita waspada patuh. Dingen lit tentu dampak. Mungkin mbiar ka kita mate la man ndai ka mulihi, me bage kin e. Ya, kuakap adi la erdahin, mate ka angkak kari nungna cuba virus corona enda ndai ateta labo ban positif, tapi erkiteken la man. Saja i bas aru ate si bagenda rupana penting. Jusup Arimatea buatna baginna. Aku ngkuburken Tuhan Yesus. Kita ke ka si buat baginta i bas situasi enda. I tengah-tengah runggunta mari dage, sisampat-sampaten kita, sikeleng-kelengen kita. Bukti nyata, uga kita ncikep kinitekenta man Tuhan Yesus. Ula lit si kesilahen keleng ate Tuhan nandangi kerina ngawan perpulungenta. Bage pe si la anggotanta si mungkin sedekah enda dahinna harian ngenca perlu penampat, mari metenget kita. Arah Sabtu Pengarapen enda bereken ka pengarapen si nteguh man bana. Gelah keke ka kinitekenna buat baginta. E kerina ngataken kita jera i bas dosa-dosanta nari. E maka i bas kegeluhen kinitekenta, marilah, la kabo kita menuntut tanda. Tuhan, pengadi min virus corona enda makana kami tek man bandu, la kabo bagi sikapta. Saja bagi pertoton Jenderal Mahathir. Aku tidak mendoakan tidak ada tantangan ini. Aku tidak mendoakan tidak ada pendakian hidup ini. Aku tidak mendoakan tidak ada angin ribut. Aku tidak mendoakan tidak ada kerikil-kerikil yang tajam. Tapi aku mendoakan dalam setiap suasana kehidupan, Tuhan mampukan aku untuk melewatinya. Kuakap enda penting kal man banta i bas Sabtu Pengarapen enda. Gelahna kita nggeluh i bas pengarapen, mengandalken Tuhan, la kabo kita menuntut tanda i bas kinitekenta, sebab enggo melala kal si idah keleng ate Tuhan e, pengorbanen Tuhan e. Maka i bas Sabtu Pengarapen enda, tek kita makana peturah pengarapenta kita kerina i bas kerembakenta ras Yesus. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Keleng atendu igejapken kami. Adi ndai isingetken kerna uga kematen e tuhu-tuhu erbahansa kami mbiar. Erbahansa kami tuhu-tuhu dem i bas aru ate. Tapi arah kematen Yesus, i bas Ia naluken kuasa kematen e, je tetap kel ate kami, dingen Kam enggo naluken bisa dosa, e me kematen. Gelah banci kami atan i bas kegeluhen si rasa lalap, si enggo isikapkenNdu. Si penting genduari, uga kami pang nadingken dosa enda, perbahanen-perbahanen si jahat, gelah ersada ras Kam. Terjadi perubahan radikal i bas kegeluhen kami ngikutken Tuhan. Enda me toto pengarapen kami, Bapa, pepanken kataNdu, dingen pengasup pe kami guna nggeluhkenca i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, i bas Sabtu Pengarapen enda, kataken bujur kita i tengah-tengah kebaktinta enda. Ersikap kita guna ngendesken persembahen man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, jadi palas man banta ibuat i bas Jesaya 54 ayat 10. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu, bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Sisehken persembahenta, iher kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Terpuji Dibata si Mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe siangkatken ka syafatta ku Tuhan. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, si bas paksa enda keleng ateNdu nemani kami. Labo lit si kurang. Anem gia tuhu turah kang aru ate kami. I tengah-tengah situasi la banci kami erdahin alu normal. La banci kami nggeluhken kegeluhen kami bagi biasana. Tapi tek kal kami. Kam si mpekena-kena kami, labo lit si tulpak. Bage me i bas paksa enda, Tuhan, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Kam dage, Tuhan, si masu-masusa pe, gelah banci ipakeken guna dahin, dahin i tengah-tengah gerejaNdu. Guna terus mpebelangken BeritaNdu si Meriah, bage pe ncidahken persadan, nggeluh si keleng-kelengen, dingen e ka pe dalanna erbahansa perpulungenNdu megegeh, lako naksiken kiniteken e ku sekelewet kami pe. Bujur Bapa, ajarindu kami tetap makeken pemereNdu man kami. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami, rumput-umput kerna kegeluhen kami enda. Dudurken dage tanNdu si melias guna njayam kami. Gelahna tetap dingen malem ate kami pe. I bas kami harus tading i rumah. Jadi waktu si berharga. Uga kin Tuhan njadiken jabu-jabu kami enda rikutken sura-suraNdu, je banci ka kami sharing kegeluhen ras seisi jabu kami. Dage Bapa, runut kami ertoto. Dibanci min pedas ngadi wabah enda. Gelah enggo ka banci kami normal i bas ndahiken dahin kami. Nggeluhken kegeluhen kami, bage pe i tengah-tengah pelayanen gerejaNdu, enggo ka banci kami ras-ras ncidahken persadan kami i bas gerejaNdu. Dage Bapa, bage me tedehna ate kami kerna si e. Alu tertima-tima kami, maka pedas tuntas persoalen virus corona enda. E maka runut kami ertoto, nandangi kerina si pakekenNdu guna nuntasken virus corona enda, baik pemerintah, bage pe khususna i bas bidang kesehatan, dokter, ilmuwan, guna banci ndatken vaksin. Tapi si enda kerina Tuhan, arah pendapat-pendapat si lit, adi nggit kami patuh dingen setia, labo ndekah. Enda ka pe bukti keleng ateNdu si gejapken kami. Bapa, pasu-pasuNdu dage pemerintahen kami kerina, dingen dokter perawat si menangani si positif virus corona, bage pe bas pemantauan kerina. Dingen arah WA, arah media sosial, megati pe enggo berkampanye, maka kerina kami sebagai garda depan i bas pemutusen virus enda. Adi bage sirga-ergan kami kerina Tuhan, meherga kel akap kami geluh kami pe i bas kesempaten si berekenNdu. Stay at home, jaga kebersihen, jaga kesehatan, bagem kami kerina merespon keleng ateNdu Tuhan. Bapa si ni Surga, gerejaNdu si terus melayani i bas wari si pepagi secara sinodal, ibahan kebaktin Paskah streaming Ketua Umum Moderamen, bagem kami ngikutisa kerina belang-belang GBKP enda. Si tedehen kami kerina, enda pe Tuhan gelahna kerina ngawan perpulungen muat bagin. Tentuna i tengah-tengah runggun kilometer 8 pe ilakoken kami si e. Jage Bapa, i bas paksa enda pe rukur kang kami. Uga gelahna ula lit si lanai erdakan erkiteken la lit beras man tanggeren. Si lit buatenna banci min nampati. Enggo ibukaken kami posko kasih diakonia sehubungen ras mengantisipasi dampak ekonomi virus corona enda. Arahi kami kerina banci muat bagin Tuhan. Dingen keluarga-keluarga si ngenanami kiniseran pe ula ka ia kem rumah, tapi ngata ia. Bage me kami kerina banci nggejapken kerna keleng ateNdu. Ras-ras i tengah-tengah persadan enda, pasu-pasuNdu kami kerina. Bujur Bapa, melala denga kel ate kami angkatken kami bas syafaat kami paksa enda. Tapi tangkas Tuhan, isi pusuh kami, percakapen kami i bas jabu-jabu kami, ras keluarga kerina. Dengkehken Kam kami, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, si kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo tangkas man banta maka arah kematen Yesus, ituduhkenNa kuasa dingen keleng ateNa guna keterkelinen kalak si tek man baNa. Lanai aku mbiar, Tuhan, Sebab enggo italukenndu kuasa kematen si ngiket aku. Kematen la ngasup nirangken aku i bas keleng atendu nari. Yesus Kristus nemani kita seh ku bas kematenta. Seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken kita ras Ia. Malem kal ateku, Tuhan, i bas penemanindu, lanai ateku aru nandangi kematen si arus kubentasi. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, si lanai mbiar nandangi kematen, sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 56. Bapa si perkuah, reh min kami tuah, i bas terang ayondu min kami dalih erdahin. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenndu, maka Dibata la pernah nadingken kam seh rasa lalap. Guna mpetetap ukur ras kinitekenndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Salom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhanta. Enggo erkedungen kebaktin secara online, emkapken kerna kebaktin Sabtu Pengarapen. I bas kita enggo ngaloken Kata Dibata enda, Tuhan Dibata si masu-masu kita, ergegehna kita ngadapi kerina perbenta, bage pe kita nggeluh dem alu pengarapen. Tuhan Dibata si nemani kita kerina. Bagem mejuah-juah man banta kerina, seh jumpa ka kita i bas kebaktin si wari pepagi, emkapken wari Paskah, ula kita tading-tading kerinana, gelah tuhu-tuhu sidatken maka i bas kita ngalami perbeben pe i ja doni kerinana, ilanda Corona, Covid-19, tapi i bas kita ernalem man Tuhan, Tuhan tetap jadi asamta. Mejuah-juah man banta kerinana, kekelengen Tuhan. Seh jumpa ka kita wari pagi pe. Salom.